Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hmov tshua txhua leej txhia tus. Zoo siab xws li lub sij hawm no, kuv kuj npaj tau ib zaj me dab neeg dab tuag hem tib neeg txaus txaus ntshai kawg nkaus yuav coj los tham rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no tau mloog ua kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau YouTube no. Txawm li cas los thov rub koj lub siab ntuj ntev thiab thov qee koj lub sij hawm los nrog peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus mloog zaj me dab neeg sab sij huam dab hem tib neeg no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb nws tshwm sim tau txaus ntshai npaum li cas. Ces puag thaum ub nyob rau yav ntuj qub qab xyoo 1965 los yog 66 ntawd xwb no na. Ces txawm nyob rau ib lub nyuag zos lawv hu ua zos Tiaj Toj Ntxas no. Ces nyob rau lub zos Tiaj Toj Ntxas no kuj muaj neeg tsis coob thiab, kwv yees li ntawm 20 tawm yim ntawd xwb. Ces tos lawv pheej muab lub niag zos no hu ua lub niag zos Tiaj Toj Ntxas no los. Nyob rau ntawm txoj kev uas yuav mus rau puag pem lub zos Tiaj Nqeeb ntawd, nyob rau tim ntug zos ntawd, kiag rau pem qaum kev li peb plaub dag ntawd xwb, ces txawm muaj lub me nyuam tiaj, lawv faus tau ib me nyuam tiaj toj ntxas ntawd lub tshiab tshiab qub qub los muaj. Xws li cov neeg tuag uas nyob rau lub zos Tiaj Toj Ntxas no ces lawv kuj coj tuaj faus nyob rau lub me nyuam tiaj me me no xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom kwv tij nyob rau lub zos Tiaj Toj Ntxas no yuav mus hauj lwm los yog yuav mus tom tej liaj tej teb, ces yeej yuav tsum tau hla lub niag tiaj toj ntxas ntawd rau puag tom kwj ha puag tod lawm xwb no. Ces txawm nyob rau lub zos Tiaj Toj Ntxas no tseem muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Kaub no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm uas tab tom txog caij noj peb caug xiab ib xiab ob, cov neeg tab tom tso nyuj tso twm sib nraus zom zaws, pib pob pob lawm ntag lauj. Ces Kaub txawm mus yaum tau nws ob tug phooj ywg, ces lawv txawm mus pov pob nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb puag pem ub pem. Ces Kaub txawm mus pom ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb pem, ces Kaub nyiam nyiam tas zog li ces hnub ntawd Kaub los mus ces Kaub pov pov pob ib hnub tsaus ntuj. Ces ob tug phooj ywg, Kaub ob tug phooj ywg twb los tsev lawm, ces Kaub tsis kam los ces Kaub cia li nrog Kaub tus hluas nkauj ntawd pw hauv lawv lub tsev hauv. Ces hmo ntawd Kaub txawm nrog nrog tus hluas nkauj ntawd nyob ib nyuag chim nkees nkees ces tus hluas nkauj ntawd txawm kho tau lub nyuag chaw rau nram qab cub rau Kaub pw, ces Kaub txawm pw ib hmo kaj ntug tag kis ces Kaub txawm hais rau Kaub tus hluas nkauj tias, Koj nyob es koj txhob ua siab dub rau kuv thiab. Kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv lawv ntaus tsuag tsuag nplej tag nrho ces kuv rov qab tuaj nrog koj nyob li ib ob hnub ntawd kuv mam rov qab mus tsev nawb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no mas tej laus tej ces ua teb tej ces yog cov muab qoob muab loo los tsev tag ces twb muab lawm ho tshuav tej txhia ces lawv tseem muab pawv cia tom teb los noj peb caug tag ces lawv mam li rov qab mus ntaus nplej no. Ces Kaub txawm hais li ntawd rau Kaub tus hluas nkauj lauj. Ces nyob rau hnub ntawd kaj ntug, Kaub tus hluas nkauj txawm mus tua tau ib tug qaib vom tib si ntim Kaub su ntag. Ces Kaub txawm nrog lawv noj tsuag tsuag tshais tag nrho ces Kaub tus hluas nkauj txawm xa Kaub los txog rau puag tim ntug zos no ntag. Ces Kaub tus hluas nkauj txawm hais rau Kaub hais tias, Kaub, koj mus nrog koj niam koj txiv ntaus nplej tsuag tsuag ob peb hnub tag es koj rov qab tuaj saib kuv, koj txhob mus ntev ntev, kuv nco nco koj li na. Ces Kaub txawm tuav kiag Kaub tus hluas nkauj sab me tes hais tias, Ua li ntawd los mas koj nyob no txhob ua lub siab dub rau kuv thiab na, kuv mus tsuag tsuag nyob ob peb hnub xwb kuv rov qab tuaj lawm. Ces Kaub thiab Kaub tus hluas nkauj nkawd txawm sib sib tham li ntawd tag nrho ces Kaub tus hluas nkauj thiaj li muab kiag tus qaib thiab pob su rau hauv lub hnab rau Kaub ces Kaub txawm khuam ces Kaub txawm los tsev lawm lauj. Ces hnub ntawd Kaub los txog tsev los so ib hnub twb yog hnub xiab plaub xiab tsib ntawd lawm. Ces Kaub niam Kaub txiv lawv kuj rov qab mus rau puag tom Kaub lawv thaj teb, mus muab tej nyuag nplej uas ntaus tsis tag ntawd kheev ntaus tsuag tsuag tag nrho, tab sis tsis tau ev los tsev no. Ces Kaub txawm nco Kaub tus hluas nkauj heev lauj. Ces nyob rau hmo ntawd Kaub cia li los tom teb los txog ntua tom tsev, da dej tsuag tsuag tag nrho twb yog li ntawm 4 moos tawm ntawd lawm no na. Ces Kaub txawm noj me ntsis mov ces Kaub cia li mus lawm no na. Kaub cia li tsis yaum leej twg ua Kaub luag mus li thiab no. Ces Kaub txawm mus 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 txog ntua rau pem lub zos Tiaj Nqeeb uas yog Kaub tus hluas nkauj lawv lub zos pem ces twb yog tsaus ntuj zuag lawm no. Ces Kaub mus txog rau tim ntug zos ces Kaub txawm tsis tau tsaus ntuj ces Kaub txawm mus zaum tim ntug zos. Ces Kaub txawm zaum zaum tim ntug zos tos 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 tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag. Ces cov neeg twb pib noj hmo zom zaws ntawd, ces Kaub mam li nkag nkag mus rau nram Kaub tus hluas nkauj lawv tsev. Ces Kaub mam li mus saib ces ub, Kaub tus hluas nkauj lawv twb noj hmo tag lawv twb pw lawm no lauj. Ces Kaub txawm tuaj nraum qhov tsev no hu Kaub tus hluas nkauj ces Kaub tus hluas nkauj twb hnov lawm no. Ces Kaub nkawd txawm sib tham sib tham sib tham ces Kaub txawm nyob nraum zoov no ces nkawd tham qhov tsev xwb no. Ces nkawd txawm sib tham sib tham sib tham ib chim ntev loo twb yog 9 moos rau 10 moos ntawd lawm ces Kaub thiaj li hais rau Kaub tus hluas nkauj tias kom Kaub tus hluas nkauj tawm tuaj es Kaub nco Kaub tus hluas nkauj dhau lawm, es Kaub saib Kaub tus hluas nkauj ib muag es Kaub yuav mus tsev no na. Ces Kaub txawm hais li ntawd tag ces Kaub tus hluas nkauj txawm nqis pluag saum txaj los qhib loo qhov rooj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas cov tub ntxhais hluas ntawd kuj yog tseem ntshai ntshai niam thiab txiv pom thiab niam thiab txiv cem li no. Ces Kaub tus hluas nkauj txawm maj mam qhib lub qhov rooj tag ces lub tauj tuaj. Ces txawm hu Kaub ob peb suab hais tias, Kaub, Kaub, koj yuav hais dab tsi kuv ces los hais, ib tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv. Ces Kaub txawm tshawb hnyo tom tog tsev tod los. Kaub los txog ntua ntawd, ua cas Kaub tus hluas nkauj tawm txij nkaus lub taub hau thiab sab tes hauv los xwb. Ces los nrog Kaub tham tham ob peb los ntawd ces Kaub txawm muab nws rub rhe tawm plaws tuaj ces Kaub muab nws puag kiag rau nws Kaub lub xub ntiag ces Kaub txawm muab nws hne kiag ib pas ces rov qab tso plhuav nws. Ces Kaub txawm hais rau Kaub tus hluas nkauj hais tias, Koj nyob kuv rov qab mus tsev lawm. Tshuav ib qho nyuag nplej uas peb twb ntaus tas lawm tab sis mas tsis tau mus ev los tsev ces kuv rov qab mus es mus muab cov nyuag nplej ntawd ev tsuag tsuag los kom tag, kom cia rau tom tsev kom txhob txhawj txhawj ces kuv mam li rov qab tuaj tham koj dua. Ces Kaub tus hluas nkauj kuj tsis cheem Kaub pw thiab no nyob rau hmo ntawd na. Ces Kaub nkawd txawm tham tham li ntawd tag nrho xwb ces Kaub tus hluas nkauj tias, Ua li ntawd los mas ces koj mam mus no ces Kaub tus hluas nkauj rov qab kaw kiag qhov rooj ces mus rau tsev lawm ces Kaub mam kab teeb los mus lauj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas twb muaj teeb nyem lawm tab sis cov niag teeb nyem uas cig liab pliv pom li ntawm peb dag nram hauv ntej xwb no. Ces Kaub txawm los los pem lub zos yog Kaub tus hluas nkauj nyob puag pem tiaj nqeeb pem los ces tej qho uas tsaus ntuj zog xwb ces Kaub twb hav zoov loj zog xwb ces Kaub twb dhia ceev nrooj los mus lawm no na. Ces thaum ntawd twb yog 11 moos mus rau 12 moos ib tag hmo ntawd lawm no. Ces Kaub txawm los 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 txog ntua rau puag nram lub tiaj toj ntxas uas ze rau Kaub lawv lub zos ces Kaub twb tsis tau luag li lawm lauj. Ces Kaub xav xav Kaub twb tsis tau luag yuav rov qab rau puag pem hluas nkauj lawv zos los ua cas twb deb tag npaum lawm thiab. Ho yuav mus rau nram zos no ces hla kiag lub nyuag tiaj toj ntxas ntawd chaw kiag lub nyuag kwj ha, ces ntab plaws qhov tiaj tiaj ces Kaub lub zos nyob lub roob sab nraud xwb no. Ces Kaub txawm ua tiag mus txog ntua rau puag nram lub plaws tiaj toj ntxas nrad ces kuj yog ib lub tiaj uas hav zoov tsis tshua loj thiab tab sis muaj cov hav paj dawb thiab muaj ib co me nyuam hav xyoob plhaws sib txuam dog dig uas txij nkaus neeg, txij nkaus qab thab ntawd xwb no. Ces Kaub txawm los los txog ntua nrad ces Kaub mloog tom Kaub qab ces ub, zoo nkaus li tib tug dab tsi pheej lawv lawv Kaub qab mus kev xij xuaj xij xuaj lawv Kaub qab no lawm. Ces Kaub txawm tig hlo los kab hlo teeb saib leej twg no cas kev du lug tsis muaj ib tug dab tsi li na. Ces Kaub txawm ntshai ceev ceev ces Kaub txawm dhia kiag ob sab txog ntua tom ntej ces zoo li leej twg txawb pob zeb los sis w av pem qaum kev los nrov zuag nrov rau nram qab ke thiab lauj. Ces Kaub nres zog saib kiag tsis muaj dab tsi thiab ces Kaub haj yam ntshai lauj. Ces kauv cia li tuam phov ntws qiv kiag kauv txhais ces tuam phov ntws raws kev tig toog tig toog tig toog tig toog nqis hav ntawd rau puag nrad lawm lauj. Ntab plaws roob sab tid ces kauv ces ceev li ceev ua nws tshwm plaws lawv ntug zos puag sab nraud. Ces kauv cia li dhia ceev li ceev nrov pig pig poog poog raws kev tshwm plaws saum lawv ntug zos ces aub ces tom tsauj zis rau kauv xwb lauj. Ces kauv ntshai ces kauv cia li dhia ceev li ceev mus txog ntua rau nram kauv lawv lub tsev ces cia li mus phob qhov rooj pig pag kom niam thiab txiv sawv los qhib qhov rooj rau kauv xwb lauj. Ces kauv niam kauv txiv kuj ntshai tias tsam muaj dab tsi tshwm sim rau kauv thiab no ces kauv niam thiab kauv txiv nkawd sawv tsees los qhib plho qhov rooj ces kauv nkag plho los ces kauv niam thiab kauv txiv ntawd nkawd thiaj li kaw kiag qhov rooj rau ces kauv nkag plho los ces kauv cia li ncaj qha mus nkag plho rau tom txaj lawm xwb no. Ces kauv cia li mus kaus pam tib tug tshee tshee rau tom txaj ces kauv niam thiab kauv txiv nkawd mam li los nug kauv tias, Ua li cas es rau koj es koj los phom qhov rooj pig pig pag pag li ntawd na? Ces ntshe kauv yuav qhia rau kauv niam thiab kauv txiv hais tias kauv los txog rau pem kev pem cov tiaj toj ntxas pem es muaj dab tsi wb av rau kauv no los ntshai tsam kauv niam thiab kauv txiv nkawd tsis pub kauv mus tham kauv tus hluas nkauj uas nyob rau lub zos puag pem roob nqeeb los yog tias lub zos tiaj nqeeb puag pem lawm no ces kauv txawm dag kauv niam thiab kauv txiv hais tias twb yog kauv los txog rau puag tim ntug zos es txawm muaj cov neeg phem nyob tim muab kauv pub nyiaj no na. Ces kauv txawm dag kauv niam thiab kauv txiv li ntawd xwb no. Ces kauv niam kauv txiv twb tsis paub hais tias qhov tseeb yog kauv los raug dab tsi wb av rau kauv li ntawd no na. Ces kauv kuj los pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis ces kauv niam thiab kauv txiv lawv kuj tau cab kauv lawv ob peb tug nyuj thiab ob peb tug twm mus thauj kauv lawv cov nplej tom teb ib hnub los tag nrho rau ntawm tsev lawm thiab no. Ces kauv txawm nyob nyob ob peb hnub kauv xav xav kauv rov qab nco kauv tus hluas nkauj heev lawm lauj. Ces kauv txawm xav xav kauv yuav mus los ua cas ho tsis tau luag li thiab lauj. Ho yog tias tsis mus no los ua cas nco tus hluas nkauj tag npaum li thiab. Ces kauv xav zaj twg tuaj los ua cas yuav nco tus hluas nkauj tag npaum li lauj. Ces nyob rau hnub ntawd kauv txawm tsis mus tham kauv tus hluas nkauj thiab no. Ces twb los txog rau hnub thib peb lawm no, ces kauv txawm mus rau nram kauv lawv qab tsev rau nram ntej, muaj ib co kwv tij nyob rau nrad. Kauv txawm mus yaum tau ob tug kwv tij nrad uas yog lawv peb leeg hais tias kom ib chim yuav tsaus ntuj lawv ua kauv luag mus tham hluas nkauj nyob rau puag pem lub zos Tiaj Nqeeb puag pem na. Ces nyob rau hnub ntawd lawv txawm sib tham li ntawd ces nyob rau ib chim lawv kuj npaj tsuag tsuag nyias npaj nyias tiav tag nrho lawm na. Ces twb li ntawm 4 moos tawm ntawd lawm ces lawv peb leeg no lawv txawm cuab tib ntso raws txoj kev ntawd mus rau puag pem lub zos Tiaj Nqeeb puag pem lawm. Ces thaum kauv mus ces kauv kuj tsis qhia dab tsi txog rau qhov thaum kauv los txog ntawd es muaj dab tsi w av thiab nkaus muaj neeg raws kauv qab tes kauv qab teeb tsis pom dab tsi ntawd li no. Ces kauv txawm tsis qhia dab tsi rau ob tug kwv tij no li no, tsam nkawd paub ces nkawd ho tsis kam nrog kauv mus tham kauv tus hluas nkauj thiab ces haj yam ua rau kauv tsis tau luag mus thiab no na. Ces lawv txawm mus mus txog ntua puag pem ntug zos qhov kauv niaj hnub mus nyob puag pem tos ces lawv mus txog ntua puag pem ces twb yog 5 moos tawm ntawd lawm na. Ces lawv txawm peb leeg mus zaum rau puag pem ces muaj ib yav cav nyob rau ntawm ntug kev ces lawv txawm mus zaum rau ib yav cav ntawd ces lawv txawm nyob nyob ntawd twb tsaus ntuj twb yog 6 moos tawm yuav txog 7 moos ntawd na. Ces lawv mam li mus nqis rau nram zos ces mus nrhiav hluas nkauj tham ces ob niag txawm mus rau nram qab zos. Ces tej zaum ntshe ob tug mus tham tau hluas nkauj ntawd ces kauv txawm tav ntawd tim ntej zog rau tim kauv tus hluas nkauj ces kauv cia li mus nrog kauv tus hluas nkauj nyob rau tim kauv tus hluas nkauj lub tsev tid no. Ces kauv txawm mus nrog kauv tus hluas nkauj tham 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 ib pliag ces kauv ob tug phooj ywg twb los txog ces nkawd twb los nyob tim ncauj ke kev ncaim mus tim kauv tus hluas nkauj tid tos kauv lawm no. Ces nkawd twb tsom tsom teeb rau kauv ces kauv mam li hais rau kauv tus hluas nkauj tias, koj nyob es kuv rov qab mus tsev lawm mog. Kuv ob tug phooj ywg tos tos kuv lawm ces ntshe kuv yuav tau mus. Ces ib ob hnub tom ntej no yog tias kuv xyeej sij hawm thiab no ces kuv mam li rov qab tuaj nrog koj nyob. Ces Kaub tus hluas nkauj txawm teb Kaub tias, Ua li ntawd los mas, koj mus ces txhob mus ntev ntev es tsam kuv nco nco koj, koj mus ob peb hnub ces koj rov qab tuaj na no ces Kaub thiab Kaub tus hluas nkauj nkawd txawm sib tham li ntawd lauj. Ces Kaub cia li tshawb hnyo raws kev ntawd rau puag tim Kaub ob tug phooj ywg ces Kaub thiab Kaub ob tug phooj ywg ntawd txawm raws kev los mus tsev lauj. Ces Kaub lawm los ces Kaub yeej tsis tau luag li no thaum ntawd na. Ces Kaub ces tsuas yog lawv mus ua ke ces Kaub tsuas yog ua nrab nkaus nkaus xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Kaub lawv los, lawv los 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 txog ntua rau puag nram lub dawm los yog lub tiaj toj ntxas nram no, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab no. Los txog ntua rau qhov chaw qub thaum uas Kaub ib leeg los Kaub hnov dab tsi lawv lawv Kaub qab thiab dab tsi ua av rau Kaub ntawd no ces kuj yog ntsiag to tsis hnov dab tsi ua suab sab li thiab no. Ces nyob rau hmo ntawd lawv mus tham hluas nkauj los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab no. Ces lawv txawm los mus txog nyias vaj nyias tsev. Lawv twb pw hmo ntawd ib hmo kaj ntug tag kis, nyias twb mus pab nyias niam nyias txiv ua tej liaj tej teb uas yog tsis tau tag tom tej teb los, ho xws li Kaub no ces lawv twb ua teb tag lawm no. Ces xws li ob hnub peb hnub ntawd ces Kaub niam thiab txiv lawv kuj yog kuj ua teb tag lawm thiab no los mas, ces kuj tsis muaj dab tsi ua lawm thiab no na. Ces Kaub lawv twb los nyob nyob tau plaub hnub tsib hnub ntawd ces Kaub rov qab nco nco Kaub tus hluas nkauj dua lauj. Ces Kaub rov qab mus hais Kaub tus phooj ywg kom rov qab nrog Kaub mus tham hluas nkauj no los, nkawd kuj ob tug kuj tsis tau khoom thiab, tsuas tseem pw rau tom teb ntaus nplej xwb no lauj. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas lawv kuj ua nplej ntau ntau kawg nkaus li na. Ces thaum zoo li no tsis muaj leej twg nrog Kaub mus tham hluas nkauj lawm lauj. Ces Kaub los xav xav ua cas Kaub rov qab nco Kaub tus hluas nkauj dhau lawm. Ces txawm li cas los Kaub ib leeg los ntshe Kaub yuav tau mus li lauj. Ces txawm nyob rau hnub ntawd xwb no na, Kaub cia li los npaj tsuag tsuag tag nrho hnav khaub ncaws tib si, noj tsuag tsuag mov ces hnub ntawd mas Kaub ib leeg xwb ces Kaub txawm mus ntxov lawm no. Ces Kaub txawm mus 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 txog ntua rau pem lawv ntug zos, twb li ntawm 3 moos tawm ntawd lawm, ho txhia zaus Kaub lawv tuaj mas twb yog 4 moos twb yuav txog 5 moos lawm. Tab sis Kaub ib leeg Kaub tsis tau luag ces ntshe Kaub thiaj li mus ntxov ntxov no na. Ces Kaub txawm mus nyob nyob rau tim yav niag cav uas Kaub niaj hmo mus tham Kaub tus hluas nkauj es mus txog tsis tau tsaus ntuj ntawd, Kaub txawm mus zaum rau yav ntawm yav niag cav ntawd tos tos ib chim tsaus ntuj, Kaub mam li rov qab mus ntawd rau nram txoj nyuag kev tav ntawd tim rau Kaub tus hluas nkauj lawm. Ces rov qab mus khob khob phab ntsa rov qab hu, ua cas Kaub tus hluas nkauj lawv twb pw lawm. Kaub tus hluas nkauj rov qab teb Kaub tias, Koj twb tuaj lawm los? No ces Kaub tias, Aws, kuv rov qab tuaj lawm. Ces Kaub thiab Kaub tus hluas nkauj nkawd txawm sib sib tham li ntawd ib chim 10 moos. Ces peb ua neeg nyob no mas thaum yus thiab yus tus hluas nkauj tau muaj txoj kev sib raug zoo lawm mas tseem muaj dab muaj tsov ruaj ncauj ras ntawd los yeej yuav tsum tau mus li no na, vim yog tib txoj kev sib hlub sib nco nkaus xwb. Ces Kaub nkawd txawm sib tham li ntawd ib pliag twb li ntawm 10 moos tawm ntawd lawm. Ces hmo ntawd Kaub tus hluas nkauj niam thiab txiv kuj tsis pw nram teb, kuj yog los tsev lawm thiab no ces Kaub kuj tsis tau mus nrog Kaub tus hluas nkauj nyob hauv tsev, los yog tias tsis tau mus pw rau hauv tsev no. Ces Kaub txawm tham tham li ntawd ib pliag zoj xwb ces Kaub nkees nkees ces Kaub txawm hais rau Kaub tus hluas nkauj tias, Kuv nkees nkees lawm es kuv rov qab mus tsev lawm, ob peb hnub yog muaj sij hawm no kuv mam rov qab tuaj tham koj dua. Koj nyob los txhob ua lub siab deb rau kuv thiab. Kuv mus ob peb hnub tej zaum kuv tuaj ces ntshe kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob lawm xwb no na. Ces Kaub thiab Kaub tus hluas nkauj nkawd txawm sib tham tsuag tsuag li ntawd tag nrho xwb ces Kaub txawm los kiag tom Kaub tus hluas nkauj lawv tsev los tshwm plaws tim txoj kev no xwb ces Kaub twb rov qab los tsev lawm no na. Ces Kaub txawm los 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 txog ntua rau puag pem ntug zos no xwb ces thaum nws tsis nco qab xav dab tsi uas nws tseem xav nws tus hluas nkauj ces nws kuj tsis ntshai thiab no. Ces nws txawm los kiag ib pliag ze zus ze zus ze zus rau thaj chaw uas thaum nws tuaj es muaj dab tsi ua av rau nws ntawd ces nws rov qab pib ntshai lauj. Thaum ntawd ces hluas nkauj los xav tsis nyob hauv hlwb li lauj. xav ntsoov hais tias tsam mus txog ntua nrad es tsam kab hlo teeb pem tej kis khaub es lam muaj teb tug dab tsi sawv dawb paug lossis tias sawv dub nciab rau pem tej xwb no na. Ces nws nyuam qhuav xav kiag li ntawd ces nws txawm los kiag ob peb ruam txog ntua rau nram cov toj ntxas nrad ces ua cas hnov ib lub suab ntsaj ntsaj pem qaum kev tuaj lauj. Ces nws kuj mloog tsis tau tseeb hais tias yog ntsaj li cas li no na. Ces thaum ntawd ces nws haj yam ntshai lauj, plaub hau ces ua zes dav tas li lawm lauj. Ces nws txawm los tsuag tsuag dhau plaws ntawd tom ntej, ces ua cas tsis hnov ntsaj lawm no na. Ces nws txawm los tsuag tsuag li ntawd txog ntua tom ntej xwb ces ua cas lub niag suab ntsaj ntawd ntsiag kiag lawm ces hnov w av nrov zuag no rau nws thiab txawm lub nyuam pob zeb nrov rhuam no nram qab ke no. Ces nws txawm ceeb tib plhaw loj tsis loj ntawd ces nws mus kiag ob ruam tom ntej nws kab hlo teeb uas ua ib txoj nyuag kab nyuj ntawd rau pem xwb ces ntuj, koj tsis paub hais tias tib tug dab tuag los sawv pem txoj nyuag kab nyuj pem ces koj tsis paub hais tias ob lub nyuag qhov muag ces hlawv hlo dawb paug khaub hlab liab khaub hlab ntsuab ces koj tsis paub hais tias khiv ces sib txuam pes daws rau ntawm lub niag cev xwb lauj. Ces thaum ntawd ces nws pom kiag li ntawd ces nws ces tuag tag li ces nws ces dhia los dhia tsis tau li ces nws cia li los ob nyuag ruam txog tom ntej no ces khau xwb twb tsis nco qab hle ces cia li dhia ua nws khau ces hle tag nrho pig pig poog poog ces ntsia ntsoov xub ke tod ces tsuas xav rau hauv lub siab tias tsuas dhia mus kom txog tsev seb dhia, yog dhia kawg zog tsis dim ces tsum xwb no na. Ces nws txawm dhia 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 ces kab teeb tom qab ces saib ces ntuj, tus dab tuag ntawd ces nyob tsis deb tom qab li ntawm peb plaub dag ntawd xwb lauj. Ces kab teeb thaum twg ces tsuas pom tus dab tuag nyob li peb plaub dag ntawd tom qab xwb ces ntuj, nws ces ntshai li ntshai xwb ces dhia los dhia qw los qw lauj thaum ntawd. Ces nws dhia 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 nto plaws rau saum roob ntxees plho rau nram lawv niag zos ces aub ces tom tsauj zis xwb lauj thaum ntawd. Ces twb yog 12 moos mus rau 1 moos ntawd lawm na. Ces aub ces tom tsauj zis puv zej puv zos rau qab zej hauv zos lauj. Ces nws thiaj li dhia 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 li ntawd mus txog ntua rau lawv lub tsev kom nws niam thiab nws txiv los qhib qhov rooj xwb xwb li no na. Ces thaum ntawd niam thiab txiv hnov, niam thiab txiv kuj tau sawv los qhib qhov rooj rau nws los tsev. Ces nws los txog ntua hauv tsev ces nws ces tib tug ntsej muag daj rhuv, ho ntshai li ntshai, khau ces hle tag rau tom ke lawm xwb no na. Ces nws niam thiab nws txiv thiaj li tau noog nws hais tias yog vim li cas es cas nws khiav tib tug ntsej muag daj rhuv ho khau hle tag li ntawd los no. Ces Kaub thiaj li tau qhia rau Kaub niam Kaub txiv hais tias twb yog Kaub mus tham Kaub tus hluas nkauj nyob rau pem lub nyuag zos Tiaj Nqeeb puag pem los txog rau tim cov niag toj ntxas puag tim ncauj ke puag tim, ces xyov Kaub los pom ib tug dab tsi ces txaus li txaus ntshai ho ob lub qhov muag ces tawm dawb paug rau ntawm no xwb ho ntsia ntsoov rau Kaub ces Kaub ntshai ces Kaub cia li khiav los ces los txog no ces Kaub tej nyuag khau tej ces thiaj li hle tag li no lawm xwb. Ces Kaub txiv thiaj li tau sawv los ua khawv koob me ntsis quas dab rau Kaub. Ces Kaub txawm pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis, ces kuj tsis yog tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm thiab. Ces lawv txawm nyob nyob tej tau ob peb hnub tom qab no na, ces Kaub txawm cia li ua ib tug mob zoo nkaus mob dab tub nkeeg. Ces txawm cia li mob mob li ntawd ces Kaub ces tib tug ntsej muag daj rhuv yuag li yuag lawm xwb no thaum ntawd na. Ces lawv mam li nrhiav nrhiav neeb nrhiav yaig los kho Kaub ua tag kev kawg txuj nkaus ces Kaub mam li rov qab zoo, rov qab ciaj los tsheej ib tug neeg. Tsis ntev tom qab no Kaub kuj tau mus yuav ib tug poj niam uas nyob rau ib lub zos deb deb kawg nkaus tsis paub xyov lub zos ntawd hu li cas lawm thiab. Tsis ntev tom qab no Kaub nkawd kuj ua lub neej xws luag teb luag chaw lawm thiab. Ces zaj no kuv kuj muab tham los xaus tso tseg li no. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, thaum nej tau mloog tag lawm thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab pw tsaug. Thiab yog leej twg ho nyiam txog kuv cov me neej neeg los yog dab neeg sab sij huam, thov peb ib tsoom phooj ywg nej ho txhob hnov qab thiab ho pab mus kaum like kaum tiv tas rau kuv txhawm rau qhov thaum kuv tso kiag tawm lawm nej thiaj li tau mloog ua kev lom zem, thiab nej thiaj li tsis tau nkim nej lub sij hawm uas mus tshawb ib qib zuj zus nyob rau tom YouTube. Tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg mov tshua txhua leej txhua tus, peb mam li sib coj qab saib mus mloog los yog mus koom kev lom zem nyob rau zaj tshiab kuv yuav piav txuas ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug.